Kan chim zal bantukin Bawipa zaangfahnak timi bia kan chim cangka in kan fian chih lengmang dingmi cu keimah lei ṭhatnak, dinfelnak ruangah a si lo ti kha kan chim duhmi si. Bawipa nih a ka zaangfah caah timi cu kanmah lei tuahnak tel loin kanmah lei hlawhnak um loin amah ṭhatnak, amah dinnak, amah felnak, amah zaangfah, amah vel thawng in a si timi kha kan chim duh lengmangmi a si. Cun nih zeidah a langhter ti cun aa phorhlawmi kho aa phorhlaw khomi kan si lo ti kha a langhter lengmang. Bawipa zaangfahnak ka ti kan chim cang ti cun phorhlawt ngah lo. Oh. Bawipa zaangfahnak le phorhlawtnak ai kalh bakmi si. Ai kalh bak. Le Bawipa na ka zaangfah tim biafang kan hman cang kan ai phorhlaw kho ding ka si lo timi te zong kha kan van tlaih chih lengmang hau. Nihin ni ah hin Pathian hmai ah fih a nung cemmi cu phorhlawtnak si i Pathian hmai ah duh a nung cemmi cu tangdornak a si. Pathian hmai ah fih a nung cemmi cu phorhlawtnak a si i Pathian hmai ah duh a nung cemmi cu tangdornak a si. Le cucu tangdornak le phorhlawtnak cu phundang kan chim si ahcun khoika in dah rat hnga timi kha minung tampi nih bia kan hal la khoika in dah rat hnga timi kha ka dawtmi unau hna nihin tampi nih cun phorhlawtnak cu chaw van a ra la ti kan ruah sual. Phorhlawtnak cu fimthiam na ra la tiah kan rak ruah sual. Oh. Nain thuk deuh in tuni cu van ruat hna seh ti ka duh. A taktak ti si ahcun phorhlawtnak timi cu Bawipa nih a tuahmi fiang tein hmuh khawh lonak rami lawng te a si. Bawipa nih a tuahmi fiang tein hmuh khawh lonak ah hin phorhlawtnak a ra lengmangmi a si. Cucu a biapi tuk. Cucaah Thiang Thlarau hruainak tampi lakah Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin Bawipa nih a tuahmi ka fiang tein a kan hmuhter. Fiang tein a kan hmuhter. Fiang te ka ti tikah hin na van hngalh dingmi te um. Fian ka timi cu minung leikap i kan hmuh khawhmi tiang lawng si loin Thiang Thlarau nih Pa Pathian thinlung in a kan hmuhtermi kha langhter ka duhmi a si. Khatlei ka chim si ahcun Pathian kha za a za a si ko timi tiang kha a kan hmuhter khawh. Pathian kha za a za a si ko timi kha. Le tuan deuh ka chimmi te ah khan Pathian nih kan thil thil Pathian le kanmah kan thil timi ah khan kanmah lei kap kha 1% zong tel ngah lo ka ti cang kha nawl ngeih nun kan timi cu 1% zong tel ngah lo cang kha. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin phorhlawtnak cu kan dah ra ti si ahcun minung sinak ai tenh lengmang man rami si. Minung si ai tel lengmang minung thi le sa a cawl puah khan phorhlawtnak a ra. Minung thi le sa cawl puah khan. Cucaah cun Pathian nih hin thil khuaruahhar tuah lengmang mi cu thil a tuah tik poah hin an i phorhlaw sual lai ti a phan caah kan i phorhlawt khawhnak thil kha a kan hrawhpiak lengmang dan Bawipa nih. Kan i phorhlawt khawhnak a simi kanmah fimnak, kanmah thiamnak, kanmah ṭhawnnak, kan kanmah hngalhnak mu. Ah, Bawipa a tak ti ahcun tu ka van chimmi vialte zong cu Bawipa khi a va si ko lai nain a va si ko lai nain caan tampi ahcun Bawipa kan hmuh khawh lo ti keimah ti kan ruah sualmi si cu keimah ka tuah khawh ti kan rak ruah sualmi si. Zeicahtiah nunnak lila kha amah ta si ko le amah lila nih nunnak a kan hlanmi kan si ko le cu nunnak a kan hlanmi zong ah cun amah lila ṭhawnnak a kan pek le amah lila damnak a kan pek le amah lila na si khawhnak a kan pekmi si ko nain kha vialte kha kan hmuh khawh lo tikah cun keimah ka si rua, keimah kai zuam ruang a si rua, keimah ka thil ti khawh ruang a si rua kan van ti sual caan ah khin kan van i phorhlawt mi te ka si. Le kan van i phorhlawt caan poah khin kan man a niam cem. Minung hi kan i phorhlawt poah kan man a niam cem timi ka langhter ka duh. Mu man kan ngei lo. Kan i phorhlawt ahcun man kan ngei ti lo. Kan man tla thluahmah, kan man tla thluahmah. Cucaah cun sihmanhsehlaw kan i dangtor, kan i tangdor tikah kan man a kai thluahmah. Amak ngaingai. Minung tampi hi minung nun mi kan pawngkam minung nun ah khin man tlawm a kan duh man tam ti khi va si selaw man tam kan i zuam cio mu. Man tam kan i zuam cio tikah zeitluk in dah thi kan zeitluk in dah ka fim timi kha langhter kan i zuam. Zeitluk in dah Pathian ka hngalh ti kha langhter kan i zuam. Zeitluk in dah ka ṭhawn ti kha langhter kan i zuam. Khakha khakha minung sunparnak kan kawlnak in langmi si. Minung sunparnak kan kawl ahcun zeitluk in dah ka fim kha ka hngal hna seh ti kan duh, zeitluk in dah ka thiam ti ka hngal hna seh kan duh. Le atu ahcun nihin chantiluan holh ka chim si ahcun thlarau phorhlawtnak kan ti le thlarau phorhlawtnak timi cu zeitluk in dah Bawipa nih a ka hman ti kha zeitluk in dah Bawipa nih a ka hman timi kha langhter kan duh tawn. Khakha khatlei kan chim si ahcun Minung sin thangṭhatnak in kawl caah a si. Minung sin in upat tihzak in kawl caah a si. Le khakha vialte kha thi le sa in a kalpi mi si. Thiang Thlarau kalpi mi si lo. Thiang Thlarau nih a kalpi ahcun zeitluk in dah mi chambau ka si ti kha a langhter. Cuka zawn te ahcun biathli pakhat ka van tenh tuah lai mu. Tuzing a Bawipa nih bia ka ruahmi. Van tenh ka duhmi cu tette khaan timi hi a si. Le Bible caah ka hmuhmi cu va kal law a ti. Miphun vialte sinah ka tette va si u timi kan hmuh. Mm. Tette va khang u timi nakin ka tette va si u timi kan hmuh deuh. Le cuka zawn ti ahcun tette kha le tette si timi kha tlawmpal ti aa dang deuhmi te van langhter dak duh. Nihin ni suimilam caan ah hin Satan nih cuka zawn ti a van merhmi te ka van langhter la mu. Cucu thlarau biathli si caah ṭha tein rak ngai hmanh u. Nihin ah tette khan kha kan duh dih minung tampi nih tette khan kan duh dih. Le tette khan kha a ṭha lo ka ti hrimhrim lo. Asinain Satan ai hrolh sual nakhnga lo tette ṭha si tu kha zawn hnawh a hau. Tette ṭha si tu kha zawn hnawh a hau. Tette a khang ding tu cu tette kan sinak a hmutu nih tette an khan tik a hmual ngei. Kan ol lai. Kanmah kha tette ṭha si a zuan hnawhmi si kha a biapi tuk. Tette a khangtu si loin. Tette a khangtu si loin. Tette a khangtu si loin. Kan lai mu. Tahchunhnak ah kan Bawipa Jesuh nun ka van bih ta lai mu. Kan Bawipa Jesuh hi tette a khang lo. A pa caah tette tu a si. Keimah ka hmuh ning ka chim bia mu cu ka zon ti ahcun le hmuh ning aa dang cio men lai mu le nain Thiang Thlarau bawmhnak rak rak ka ruahpi u ti ka duhmi si. Van ruat deuh ta u. Kan Bawipa Jesuh hi a pa tette a si. A pa tette a si. Khan lei ka chim si ahcun a pa nun kha a langhter. Amah nun ka si lo, a pa nun kha a langhter caah a hmutu caah tette a si. Asinain kha tette a hmumi vialte nih tette an khan. Kha kha tette a sinak a hngalmi vialte tu nih tette an khan. Tette an khan. Le cuka ahcun Satan nih hmunhma a lak kho bak lo tiah ka ruah. Keimah ka hmuh ning ahcun. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ni ah kan nunnak zong in ralrin dai ngai pakhat simi cu tette khan i kan duh ngaingai. Le biahal kan duhmi hna um. Tette si nan duh, tette khan dah nan duh timi kha biahal kan duh hna. Tette ṭha si hi zeitluk dah hmual a ngeih. Tette ṭha si timi cu Bawipa le nangmah karlak in thil kalter pengnak ah khan tette ṭha sinak a um. Le tette khaan timi cu minung hmai ah khaan si. Ka dawt lai mu. Tette ṭha si cu Pathian hmai ah nun kha a si. Tette khaan cu minung hmai chim kha si. Minung hmai chim kha si. Le caan tampi ahcun hitin ka chim to lai mu. Zeidah ka dawhter lai ti si ahcun innchungkhar i na vatang naa dornak kha Khrih tette na sinak a si i kha na vatang aa dormi kha na va nih tette a khan tik a hmual ngei tuk. Tette a khan tik a hmual ngei tuk. Cun na nupi kha innchungkhar tangte Khrih dawtnak na dawt i cu Khrih dawtnak na dawtnak a cotu na nupi nih midang sin i tette a khanmi kha hmual ngei kho tuk. Khuaruahhar si. Nangmah nih Bawipa na ka zaangfah le ka va tangah ka vai dor timi khi nak man khin a tang na vai dormi nih khan a kan dawt cu a nun hrimhrim ah Khrih a lang. Keimah hi santlai lo tuk ka si ko nain a kupat a ka ṭihzah tiah a va chimmi ka tette khan cu si. Amah kha tette cu si lo. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih hin tette ṭha si a kan fial deh cu. Tette ṭha si a kan fial cu a mak khawh ning cu. Cucu van ruat deuh tau ti ka duh. Cucaah nihin Laimi nih hin tette khan hi ka, ka, kan, kan ṭhawng ngai i le tette khan ka a ṭha lo ti lei kha chim duhmi si lo. Kei cu a hmual ngeih nei a hmual ngeihnak lei kam ka chimmi si. Cucaah cu minung hi kan sin i Bawipa a umnak hi kanmah nih kan chimmi nakin a hmutu hna nih an chimmi he an hmual ngei deuh. Kan on lai. Kan sin i Bawipa a umnak hi kanmah nih kan chimmi nakin a hmutu nih an chimmi a let in tam tuk in hmual ngei deuh. Cucaah cun nihin ni ah hin tette khan nakin tette ṭha si kha kanmah pumpak nih zuan hnawh ding ahcun a let tampi in hmual ngei timi kha kan nun a um. Asinain tette ṭha kan sinak a hmutu vialte nih tette an khanmi kha khuaruahhar hmual rak ngei ve minung minung nun cawmtu ah timi zong kha van langhter ka duh. Cucaah ka nawl rih lai. Tette ṭha sinak cu Bawipa le kanmah pehtlaihnak in a rami si i Tette khaannak cu cu Bawipa he kan i pehtlaihnak a hmutu hna nih an chim chinmi kha tette khaan a si ee ti kha langhter ka duh. Cucaah cun ka dawtmi ka hna nih hin ah hin tette ṭha si na zuan hnawh si ahcun na nun kha tette an khan lengmang ko lai ee ti kha langhter ka duhmi si. Tette ṭha si kha Bawipa nih a kan fialmi si. Miphun vialte sinah ka tette ṭha va si u ti kha langhter ka duh. Kha a si ahcun cuka zawn he pehtlai tein cuka zawn pehtlai tein chim ning a va tampi lai i chim ning tampi lai i le tu cu Thiang Thlarau nih ka thinlung a chiahmi tiang ka van kalpi ko lai i le ni na Abel in kan zoh hmasa tu lai mu. Abel hi Bawipa nawl a ngai i Bawipa thinlung in a nung i an a upa tha tiang in a tong ko nain cu tette ṭha a sinak kha nihin ni tiang tette kan khaan a hmutu hna nih a thawng a theitu hna nih a kong a theitu tette kan khaan. Cun vei kha Noah kha ra ṭhan. Noah cu nawl a ngai tuk i mi vialte nih anmah pum cuka chan lio ah cun mu anmah chan lio ah a pawngkam minung vialte nih mu a pawngkam minung vialte nih pumsa duhnak anmah thinlung anmah ruahnak anmah hmuhning an kal lio i Bawipa duhnak hnulei an chit lio caan ah khan anih tu nih cun amah pumpak hmuhning amah pumpak ruahning minung hawi cio a sinak minung hawi cio nih an tuahmi vialte kaltak in hnulei chit in phundang kan chim si ahcun mi vialte huat zong i thim in mi vialte hmuhsual zong i thim in Bawipa duhnak mu tlinter dingah biakhiahnak a tuahmi le duhthimnak a tuahmi kha tette ṭha a sinak a lang. Le Bawipa nih a fialmi rian paohpaoh kha tling tein ting tein nawl a ngai. Ting tein nawl a ngai. Cu ruangah Pathian hmaiah mithmai ṭha a hmu ti kan hmuh. Cucu tette ṭha a sinak kha nihin tiang nangmah le keimah a kong a theitu nih te kan khan ṭhan. Kha tuak hmanh u. Cun kha lio ah khan van tuak hmanh u. Nihin ni zong ah hin Noah chan lo kan phan cuahmah cang ka dawtmi kunau hna. Noah chan lo kan phan cuahmah cang. Nan zum zum lo dek. Nihin ni ah pawngkam na zoh sual a si ahcun na tawt thluahmah ko la. Na tawt thluahmah ko la. Zeiruangah ti a si cu minung tampi nih hin minung tampi nunnak hin sual timi um ti lo. Sual timi hrim um ti lo. Zeiruangah kan ti si ahcun vawleipi nih khan phundang ka chim si ahcun Pathian biathli kha ai thup tuk cang caah khan Pathian min hrimhrim kan ning cang lo a hmangmi an rak tam tuk cang le a chim le an thiam tuk ṭung le Pathian min an hman tikah khan cun cohlan awk tlak na chuah dih hoi cangin thlarau hna i ngeih lo ah khan cun an theitlai i zoh ve lo ah khan cun ka hei langhter duhmi cu khat ah khan Pathian Pathian min kha ning cang loin a hmangmi kan tam tuk cang caah a tak le a deu thlen hliah kha a har tuk cang tu lio ah hin a chia caan le bang ahcun a taknak a deu hmanh kha duh a nung deuh caan tampi zeirong ah a deu cu mi an kan thangṭhat pah mi an kan lawmh pah tikah minung hi an kan thangṭhatmi le an kan lawmmi cun sualnak hmuh khawh si lo cu a mak ngaingaimi cu an kan thangṭhatmi le an kan conglawmhmi cu an sual hmuh khawh si lo khuaruahhar ngaingai si. Cucaah nihin ah Jesuh cu a rak ra i Farasi pawl kha a thangṭhat hna lo, a conglawmh hna lo. Kha le ka chim cu an sining te tu a chim hna. Sining te chim i dawt si cu ka dawt mi ko hna. Sining te hmuhning te chim kha dawt bak si cu. A mak ngaingaimi cu ka chim duhmi cu Jesuh kha tette ṭha a si caah anih tette ṭha a sinak cu a pa caah tette a si i a pa thinlung in a nung i a pa ruahnak in a ruat i a pa kal in a kal. Mak kha tette ṭha cu si. Kan lai mu tette ṭha sinak cu a pa ruahning in a ruat mu a pa ruahning a ruat a pa hmuhning in a hmuh a pa kal in a kal ve mak kha tette ṭha cu si. A pa nun kha aa hrawm. A pa nun kha aa hrawm. Zeirong thla aa hrawm ka van ti nang hal maw? Aa hrawm timi a sullam cu kaltakmi a ngei tinak si cu. Kaltakmi a ngei tinak si cu. Hrawm timi cu ai thim tinak si cu. Ai thim tinak si cu. Zeirong ah hrawm lonak maw a ngei cu. Duh thimnak a ngei cu. Cucu active obedient ka ti lam ka si. Mah duh thimnak te nawl a ngaimi si kha Bawipa na lawmhmi. Pathian in ahohmanh a kan hne lo, ahohmanh a kan hne lo. A kan dawt dih ko nan ka daw ve u ti a kan hne lo, a kan hne lo. Cun Keimah nih kan ngaihthiam ngaithiam ti zong hi a kan hne fawn lo. Nangmah duhthimnak te ka si. Cucaah ka chim duhmi cu Jesuh nih hin zeitindah a pa ca tette ṭha si ahcun khua a ruah tikah khan a pa ruah ning tein khua a ruat. Amah leikap khuaruah ning a kaltak. Cun cun minung sinak in ruat lo. Pathian fa sinak in khua ruat. Cucaah ka chim tette ṭha sinak ding ca khin na khuaruah ning kha na zoh ta a hau. Na khuaruah ning kha. Na khuaruah ning kha na lungput a sersiammi si. Your way of thinking. Na khuaruah ning kha mu, na mindset nih a si cu, mind nih khua ruahmi si cu ti. Na khuaruahnak kha, na mind kha. Cucaah ka langhter duhmi cu tette ṭha sinak ding cu na khuaruah ning kha na thlen a hau. Na khuaruah ning kha na thlen i cu lawng si loin thil na hmuh ning mu na lungput kha na lungput kha perspective mu na lungput kha na thlen a hau ṭhan in na thlen ti tikah Bawipa nih a hmuh ning in thil kan hmuh hau tinak Bawipa nih khua a ruah ning na ruah hau Bawipa nih thil a hmuh ning kan hmuh a hau Bawipa nih thil a kalpi ning in kalpi hau fawn Bawipa nih thil a kalpi ning in kan kalpi hau fawn cucu tete ṭha sinak ah hmual a ngei takmi si khan lei ka chim si ahcun kanmah sinak kha kaltak dih i Pathian a sinak i hrawm Cu Pathian sin kan hrawmnak nih cun Pathian fa a simi hna ah pa sinak a langhnak a langhnak fa nun ah pa nun a langhnak kha chimnak a si. Fa nun ah pa nun a langhnak kha tete ṭha sinak tete ṭha sinak. Cucaah nihin ah Bawipa Jesuh Khrih fapa nun ah pa lung a tlinnak cu ena si ti si ahcun pa nih khan a nun kha a fapa a langhter khawh. Nihin ah hin Bawipa ai lawmhnak cu kan nun i amah a langh tik aa lawm tuk. Pathian ai lawmhnak bik cu kan nun i amah a langh tik aa lawm tuk. Aa lawm tuk a si. A kan nun i amah an hmuh tik aa lawm tuk. Pathian lawmhnak a tling bak. Kan on lai. Pathian lawmhnak a tlinnak cu kan nun i amah a langh tik a si. Kan holh rih lai. Cucaah amah amah a langh tikah khan amah nih sunparnak co. Amah kha sunparnak an pek. Amah a langh tik amah kha sunparnak an sihmanhsehlaw kanmah kan lang ahcun kanmah sunparnak kan pek. Nihin ni ah hin Bawipa nih chung a rian ṭuan lai nain nangmah nai langhter sual si ahcun sunparnak nangmah nan pek la. Asinain Bawipa na langhter ahcun Bawipa sunparnak an pek lai. Bawipa sunparnak kan pek lai. Bawipa cu a tuah Bawipa nih a tuah cu cu a dangmi cu si. Cucaah nihin ah kan nun ah Bawipa nih a tuah cio cio ko nain kanmah a langhtermi kan um i Bawipa a langhtermi kan um. Ai khat lo. Cucaah mah langhternak ah khan phorhlawtnak a phanmi cu si. Sihmanhsehlaw Bawipa a langhter cu tangdornak kha si. Cucaah ka langhter lai mu. Na tang na dor deuhdeuh ahcun Bawipa a lang deuhdeuh lai ti kha langhter ka duh. Bawipa lila si ko lai cu. Bawipa lawng te a si ko lai nain Bawipa lawng te a si ko lai. Cucaah cun tette khan ka ṭih a nung taktak. Tette khan ka ṭih a nung taktak. Nihin Laimi nihin Laimi mi nun kan cawm khawh ti lonak cu tette ṭha sinak in tette khan kan zuan hnawh deuh. Kan on lai sihmanhsehlaw dek ngai mu. Tette ṭha sinak in tette khan kha kan zuan hnawh deuh. Tette ṭha si man an ngeih, tette khan an ngeih. Tette khan kan i ngeih tuk. Oh, ka chim to lai mu. Nihin ni ah hin minung hmai lawng ah tette khan khawh si. Pathian hmai cun tette ṭha si a hau. Tette ṭha si a hau. Tette ṭha sinak cu Bawipa pehtlaihnak khan a si. Phundang ka chim rih lai mu. Mi nih hmuh lonak nun ram ah mi nih hmuh lonak nun ram ah tette ṭha a simi kha Bawipa lawmhmi cun si. Mi nih hmuh khawh lomi nun ram ah tette ṭha a simi hna nun kha a hmutu hna nih tette an khan lengmang mi cu si. Cucaah cun na nun kha tette an khang maw timi te kha biahal kan duh. Na nun kha tette an khang cang maw? Cucu tette an khan cu tette ṭha na si ti kha langhter. Kan on lai. Tette ṭha a simi cu an nun a hmutu nih khan tette an khan lengmang. Tette ṭha a simi cu an nun a hmutu nih khan tette an khan lengmang. Zeiruangah? Phundang ka chim la mu. Nun nih a cawmmi nih khan tette an khan. Nun nih a cawmmi nih khan tette an khan. Cucaah cun nun cawmtu na simi kha na chungah Khrih a um ti a fiang. Nun cawmtu na sinak ah khan na chungah Khrih a um ti a fiang. Ka dawtmi kul ka nau na. Cucu nihin a vawlei nih a herhmi cu si. Nihin vawlei ah hin tette ṭha si a herh taktak, a herh taktak, a herh taktak. Cu hlan vialte nakin nihin ah hin a herh bik ti zong hi van langhter ta ka duh. Nihin ni ah hin. Nihin ni suimilam caan nakin Khrih tette ṭha si a herhnak caan hi keimah ka nunnak ka hngal ti lo. Keimah ka nunnak ah hin nihin ni suimilam caan nakin Khrih tette ṭha si a herh ning caan ka a herh lo caan ka hngal ti lo. Nihin vawlei hrimhrim ah herh tuk. Asinain Khrih tette ṭha si ahcun tette ṭha si a duh lomi pawl nih an in hmuh sual lai ee timi kha langhter ka duh. Sihmanhsehlaw Bawipa a zuan hnawhmi paoh an nun a cawm ve hna lai ti kha langhter ka duh. Bawipa nawl a ngai lomi paoh nih an hmuh sual cang la. Asinain Bawipa nawl a ngai duhmi cu a nun cawmtu na si fawn la. Nun cawmtu na si fawn la. Cucu philh lo ding. Cucu philh lo ding. Cucaah cun nun cawmtu si cu nun hmual a ngei cemmi cu si. Nun cawmtu sinak in nun hmual ngeimi um lo. Nun cu hmurka menmen a si lo. Hmurka cu a fawi tuk. Nun cu a har. Nun cu a har. Nun cu a har. Nun cu a har. Nun cu a man pek a hau. A man pek a hau. Nun cu a man pek a hau. Hnan hmurka cu a man pek a hau lo. A man pek a hau lo. Na duh paoh chim khawh a si. Cucaah cun hmurka nih hmurka a cawm i nun nih nun a cawm ko. Nun nih nun cawm ko. Ka dawmi ko nau na. Cucun zeidah na thiam lai? Cucaah hmurka hi khoika dah hmual ngei ti si ahcun chunglei nun kan remh hmasa hnu lawngah kan chimmi kha hmual a ngei. Chunglei nun bih hmasa in kan chimmi kha hmual a ngei. Chunglei nun bih hmasa loin kan chimmi kha hmual a ngei lo. Kha a sia biak hna la. Kan chunglei nun bih hmasa usih law zei bantuk kan chim cio hnga ti nan ruah. Kha. Kanmah nun hi bih hmasa usih law bia hi fawi tuk kan chim hnga maw? Mi hi fawi tuk kan cawnpiak hnga maw? Fawi tuk kan tette kan khang hnga maw? Ruah ngaingai a haumi si. Ruah ngai a haumi si. Cucaah nihin ah zei ruangah dah tette kan i khan sek nain aho nu hmanh kan cawm khawh lo. Ha. Cucu ruang ngai hau. Cun tette kan khan cuahmah lio ah zia kan vale ning kan rem lo. Oh. Tette kan khan cuahmah lio ah zia kan nupi le ning kan rem lo. Zia tette ṭhaṭha a khangmi khi kan hawile ning kan rem lo. Cucu ruang ngai ngai hau. Cucu ruang ngai hau. Ruangah tette ṭhan si lo caah si cu. Tette ṭha a si lomi cu tette an khan tikah an tette khanmi nih a hngaltu nun cawm lo. An nun a hmutu nun cawm kho lo. An nun hmutu nun cawm kho lo. Cucu tutan cu ka fak tung ka lung ka thinlung a rian ṭuan ka dawtmi kunau hna. Nihin ah hin ka dawtmi kunau ruah ṭhan a hau. Thuk deuh in ruah ṭhan a hau. Thuk deuh in ruah ṭhan a hau. Zeiruangah atu cu khi a chungmuru tiang khoih caan a si cang. Aa thupmi vialte leh caan a si cang. Thiang Thlarau nih hin coih cikcek a kan duh, purh cikcek, dah cikcek, hriah cikcek a kan duh cang. Amah thiannak in thianter a kan duh cang. Bawipa nih hin a tlingmi si ka ti lai mu. A tlingmi si ka ti tikah minung hmai a tling lo e. Asinain Bawipa nih amah hmai a tlingmi si a kan duh. Minung hmai na tling lai lo. Minung hmai tlin zong vaa zuam duh hlah. Na tling kho hlei lai lo. Na tling kho hlei lo. Asinain Bawipa sai i tlin kha naa zuam a si ahcun thiatlan bawmh la. Kan nawl lai mu. Minung hmai tlin cu vaa zuam duh hlah nan Bawipa hmai a tlingmi si na duh ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh hrimhrim la amah ka khan. Bawipa hmai a tlingmi si cu i zuam a hau. Duh a hau. Duh hrimhrim a hau. Duh hrimhrim a hau. Duh hrimhrim a hau. Zeitindah na duh hmasa lo ahcun thiatlan hruai khawh hnga? Cucaah cun Bawipa lawnglawng nih kan nun a bia a khiah ko lai caah kan kan nunnak cu Bawipa lawnglawng nih bia a ngeih ko la a ngeih ko lai caah bia a ngeitu le bia a thlek khotu Pathian lungton kha kan duh bik si ko lo maw? Tuak hmanh u. Ku dawmi ku dam na. Tuak deuh hmanh u. Cu ca ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin cu Bawipa hmai ah a tlingmi sinak cu tette ṭha sinak amaru cu si ti ka langhter ka duh. Cu tlinnak kan timi cu kanmah pumpak tlinnak ka chim duhmi si loin Khrih tlinnak kan hrawm khawhmi ka chim duhmi si. Kanmah tlinnak ka chim duhmi si loin Khrih tlinnak hrawm kan simi ka chim duhmi si. Palh hlah u cu ka zawn te ahcun. Palh hlah u. Khrih tlinnak hrawm chin lengmang kan si cu nun cawn kan timi cu. Mah lei tlinnak chim duhmi si lo cu. Khrih tlinnak. Phunnak ka chim cu kanmah kha a cawl lo khawh chung cawl kha chim duhnak. Nun hi kan kaltak tik a tlau thluahmah cu huan sam den. Nun hi na kaltak zan in tlau thluahmah ko la. Na nun hi na kaltak zan tlau thluahmah ko la. Na lam ṭhan ti lo ka domi ko na kir ṭhan ti lo kan chim cia. A kir ṭhan ti lo. Phun ka chim la mu Jesuh Khrih nun kha na zuan hnawh zan na co lai i Jesuh Khrih nun na conak hmun poah khan nangmah nun hlun kir ṭhan ti lo. Zeiruangah Jesuh nun na tei cang caah Jesuh na tei cang caah Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah Abraham kan zoh zongah Abraham kan zoh zongah minung lungton aa zuammi si loin Bawipa lungton tu kha aa sehchih caah cu aa sehchihnak ahcun Thiang Thlarau nih khuaruah hruai caah Pathian he hawikomhnak ṭha an ngei i cu a nun a hmumi vialte caah cun tette ṭha a si. Kha zoh u. Egypt ram a kal zongah amah le amah aa veng kho hlei lo. Bawipa nih a ven i Bawipa nih a umpi tikah a pawngkam minung nih khan hi pa hi cu Pathian nih umpi ti khan hngalh tikah tette an khan bak ko cu. Tette an khan bak ko cu. An rak ra i Bawipa nangmah cu Pathian umpi mi na sin ti ko cu. A mak khawh ning cu. Na Pathian cu an ti ko cu. Cun Daniel kan zoh zongah Daniel han ah Joseph kan zoh zongah a ti ṭhanmi cu Pharaoh nih khan hihi hi vialte thil na hngalh khawhnak vialte hi zeizong vialte a hngaltu Pathian nih an umpi ca a si a ti ṭhan ko cu. Ah dok manu cu cu zei na si tette kha amah nih khang lo cu. Tette cu mah nih khang lo cu. Nain tette ṭha a sinak kha tette ṭha a sinak kha a hmutu Pharaoh nih a chim cang. Daniel zong kha siangpahrang pa nih Pathian he umpinak a hmuh tikah Nebuchadnezzar siseh, Darius siangpahrang pa siseh, tlangval hna pathum nunnak zongah Nihin i nan lak i kan ka hmuhmi Pathian hi a nungmi Pathian a si hrimhrim a ti le tuak hmanh u. An man teten khang lo nain a hmutu nunnak a tette an si cang caah an man bia an khiah kha a mak tuk cang. Atu cu tette khan cu kanmah nih fial an hau. Tette ṭha si cu anmah te nih bia an khiah. Cun tette ṭha a simi cu an kan hngar. Tette a khangmi cu an kan hngar lo. Tette ṭha cu tette khan cu ngeih nuam nain tette ṭha si cu a har. Ka mi ko nau na. Cucu van ruah ngaingai haumi si. Cucaah Daniel nun kan zoh zongah Bawipa a sinumnak kha tette an khan a hmutu nih Tlangval pathum hna nun kan zoh zongah an sin i Bawipa an hmu a hmumi nih khan Pathian a sinak kha tehte an khan ṭhan. Atu cu ramcar chungah a kalmi hna chungin Bawipa nawl a ngaimi le Bawipa aa bochanmi le Bawipa a ṭihzahmi hna nih thil an hmuh ning te kha van langhter ta ka duh. Cucu number 13 kau dingah kan sawm hna. Number 13. Pathian bia kan van zoh ṭi ṭhan tuah lai. Hika zawn hi a tlangpi zei kan hmuh ti si ahcun Kanaan ram ah mi ngiatu 12 an thlah hna timi kan hmuh. Kanaan ram ah mi ngiatu 12 an thlah hna timi kha kan hmuh. Kanaan ram ah. Kanaan ram timi cu Bawipa nih pek a timhmi hna, Bawipa nih a kamhmi ram ah Bawipa nih a kamhmi hna kha zeidah a lawh ti hngalhnak ding caah an thlahmi hna kha kan hmuh. Hika zawn ti ah hin Israel mi phun 12 chungin hruaitu 12 kha an thlah hna ti kan hmuh ṭhan. An zate in a hmun kha an va phan cio. An va ton cio. Kanaan ram an va lut cio. Kanaan ram sining kha an va ton cio. An va ton cio. Asinain, asinain an hmuh ning aa khat lo. Kan non lai. An tonmi aa khat nain an hmuh ning aa khat lo. Ni na ka dawtmi kunau na, nihin kan tonmi thil vialte ah hin zeitindah Pathian tete ṭha kan si timi kha a biapi tuk khawh. Kan ton ciomi ah hin kha hika zawn te biathli pakhat chim ka duhmi cu hi i an thlaimi 12 hna hi an tonmi aa khat timi kha van langhter ta ka duh. An tonmi aa khat nain an hmuh ning aa khat lo. Nihin ah kan tonmi nihin kan miphun le kan ram zongah kan tonmi aa khat lai nain kan hmuh ning aa khat lai lo. Nifatin te kan nun i harnak zong hi amah le zawn cio ah harnak cu an si dih lai nain kan hmuh ning aa khat ṭhan lai lo. Tuan deuh ah tette khan ka ti cangmi cu Khrih hmuh ning in Khrih ruah ning in ruah, Khrih hmuh ning in hmuh, Khrih kal ning in kal, Khrih nun in nun ti kha tette ṭha tiah ka chim cang kha. Tette ṭha ka chim cang kha. Tette ṭha sinak cu mah hmuh ning, mah ruah ning, mah ti ning kha kaltak i Zeiruangah hrawm timi cu kaltak um caah a si cu. Kaltakmi ngeih loin hrawm timi um kho lo. Na kaltakmi a um caah nai hrawm timi ka fiang. Cucu nangmah biakhiahnak cung ai hngatmi si. Cucaah cun mah duhnak a kaltak kho paoh hi midang duhnak ai hrawm kho. Midang duhnak aa hrawm khomi paoh nih daihnak an ser. Cucu te tha sin a si cu. Midang duhnak aa hrawm khomi paoh daihnak an ser. Asinain minung tampi cu ka zawn te cu biathli pakhat ten la. Minung tampi nih zei ruang thla midang duhnak nan hrawm duh lo ti si ahcun keimah ruah ning a dik bik timi nan ngeih caah a si. Keimah hmuh ning a dik bik a ṭha bik timi nan ngeih caah a si. Nan ngeih caah a si. Phundang ka chim si ahcun ani ruah ning cu a dik lo. Ani ruah cu a hmaan le hmaan lo. Ka dawtmi kul le na biathli kan chim hna la. Pathian nih hin ruahnak ṭha a ngeimi kha an ruahnak vai hrawm ti um lo. Lungput ṭha a ngeimi kha an lungput vai hrawm ti um lo. Cucu ruah ngai a hau. Cucu ruah ngai a hau. A ṭhami, a ṭanhmi hna kha va ṭanh ve hna u ti um lo. An hmaan lawng ah an ruahnak va hrawmpi hna u law an hmaan lo poah an ruahnak va al hna u ti um lo. An nawl va ngai hna u timi lawng um. Cucu pem ngai hau. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin tehte ṭha sinak cu mah nun kaltak lengmang lawng ah a lang khomi sinak a si. Mah nun kaltak lawngah a lang khomi sinak. Cucu minung fa nih kan harh bikmi, kan harh bikmi, aho cio mi nih kan harh bikmi, zeicuang minung kan lungput hi mah pemh ning hi a hmaan bik a ti ciomi kan si. Mah pumpak pemh ning hi a ṭha bik. Biathli kan chim la, nangmah pumpak nun kha nangmah caah a ṭha bik zong a si ven ko lai nain midang caah a si rih lo timi zong ka hngalh ta rih a hau. Cun keimah ka pemmi kha cuti ka ti tikah biathli pak kan chim ṭhan la. Nangmah na pemmi kha a dik zong a va dik ko lai. Asinain Bawipa nih chap an duh rih timi kha ka duh. Bawipa nih chap an duh rih caah midang pemh ning zong in pemh ve kha nun hmual ngeihter chin lengmang. Nangmah pemh ning in pemh kha hlonh an fial lo. Cucaah cun nihin ah nan duhnak nan van kaltak tikah hlonh tin ruat hlah u. Chikkhat te nan van chiah ta mi si. Nangmah ta khi i chia ko law a dang ta kha hmuh khawh van i zuam ve law. Kha a dang ta na van hmuh khawhnak thawng in nangmah kha hmuh ning thar a thluachuah co caah a nuamnak naa hrawmmi nih khan nangmah hmuhnak te zong kha a hrawm khawh ve te la. Minung hi anmah hmuhnak cohlan mata loin kanmah hmuhnak coter khawh si lo. Nihin ah ka chim tuah lai mu. Jesuh nih hin ka derthawmmi kanmah nun hrawm ta lo an kan hrawm kho ve lo. Cucaah cun minung sinak aa hrawm hmasa i cu hnu ah khan Pathian sinak kha a kan hrawmh chih. Cu zong cu nan ruat bal dek maw? Jesuh Khrih nih hin a derthawmmi sinak kha van hrawm hmasa i vawlei thengte rak ra i kanmah umnak theng te khan rak phan i minung sining te khan a hung chuak i cu hnu ah cun Pathian fa sinak tling kha van kan hrawmh. Cu ve bantukin kannih zong kannih zong kanmah duhnak te ka van chia ta in te kan sinak ding caah kanmah duhnak te ka hlonh si loin hlonh kha kan fialmi si lo. Nangmah duhnak ka hlonh a hau lo. Midang duhnak zong hmuhpiak thiam i chap tu kha Bawipa nan fialmi si. Hmuhning i chap kha. Hmuhning aa chapmi cu an ṭhang thluahmah. Mi an cawm kho, hmual an ngei chin lengmang. Na hmuhning hi naa chap lawnglawng ah hmual na ngei chin lengmang la. Na hmuhning te lawng in thil na hmuh peng ahcun khatiang lawng na si peng la, na ṭhang ti lai lo. Cucaah cun tette ṭha sinak hin ṭhan chin lengmang a hau ti zong kha langhter ka duh. A ṭhang chin lengmangmi nun kha Bawipa caah tette ṭha kan si chin lengmang ti zong kha langhter ka duh. A ṭhangmi nun a hau. A ṭhangmi. Kannih cu chikkhat te kan duhnak van ṭhial ta kha hlonh ding ah kan rel caah hlonh kan siang lo. I fim ko ka khat te ah i fim ko. Sihmanhsehlaw thluachuah dang pek ding ah a dawntu si hlah seh. Bawipa nih thluachuah dang an pek khawh nak ding cu dawntu na ser sual si ahcun nihin tampi dawntu sinak cu kanmah hmuhning kha midang hmuhning chapnak ding caah dawntu kan ser sual cu. Khakha tette ṭha sinak a dawntu kan si ti kha langhter ka duh. Kan nolh lai. Tette ṭha sinak a dawntu simi cu kanmah hmuhning kha kanmah hmuhning kha van ṭhial ta in midang hmuhning chap kha duh ti loin kanmah hmuhning pi kha fek ṭhup kan dirpi caah khan midang hmuhnak dohnak kan hman. Kanmah hmuhning kha midang duhnak cohlan khawh lonak kan hman caah khan kan nun a ṭhang ti lo. Kan thlam kan kauter kho ti lo. Bawipa nih kan thlam kauter kan fial zeiruangah mi vialte si tette ṭha si a kan duhpiak caah. Kan innchungkhar lawng man si loin kan Khrihfabu le kan miphun te vawleicung miphun le ramkip tiang in tette ṭha si kan duh caah khan kan thlam kha kauh thluahmah Bawipa duhmi si. Cucaah ka dawtmi ko nau na mah ka zawn ti ah hin kha zo an va kal cang an va kal cang le a me 25 te khan van zoh u a me 25 khan ni 40 ram an va ngiat thlai hnu ahcun an rung kir ti kan hmuh. A me 25 13 ka chim tak maw? Number 13 a hme 25 number 13 me 25 khan ni 40 ram an va ngiat thlai hnu ahcun an rung kir timi kan hmuh. Kha ni 40 caan an vang ni 40 ni 40 timi hi Bible ca a langhter thluahmah ka chim ṭhan te la voi khat tein voi kha sa tel hau a ni 40 vialte zei sullam si timi ka mu. Ni 40 ram an va ngiat thlai hnu ahcun an rung kir a ti. Ka chim duhnak Kanaan ram an phan dih kha 12 kha ni 40 chung ka hmun khat te an va ngia dih an hmuhmi ai khat dih an caan hmanmi zong aa khat dih an va tonmi aa khat dih sihmanhsehlaw chunglei in an hmuhning aa khat lo ti thi le sa in hmuhning ca aa khat dih ko lenglei phun ka chim cun lenglei ah an hmuhmi aa khat dih nain chunglei i an cohlan ning aa khat lo Amak ngaingai mi si bak kha. Cucu ruah a ngaingai a haumi thil ka si. Kha a cun cuka zawn ah cun a tang ah khan a tang ah khan kan van kal tu lai mu a hme 30 ah khan kan van zoh lai mu kan zei caan a rauh lai caah khan sihmanhsehlaw ti Caleb nih Caleb nih mi zapi cu Moses hmai ah a daihter hna i ti khulrang in hung kal u si law ti hung um hnawh u si zeitintiah ṭha tein kan tei khawh ko lai ti a ti. A va kalmi 12 lakah Caleb nih mah ta khan a hmuhmi cu si. Asinain a tang deuh ah khan van rel ta ka duhmi um. Cu tikah sin i a kalmi hna nih khan an ti cang kha. Cu tikah ti an sin i a kalmi hna nih khan a ti 12 lakah aa telmi minung 10 kha a chimmi a si. Kan do kho hna lai lo, kan do kho hna lai lo a timi kha zumhnak ngei lomi an si. Kan do kho hna lai lo. Zeitintiah ti kanmah nakin an ṭhawng deuh tiah an ti. Kan an biafangmi kha biafang hmanh zo kanmah nakin an ṭhawng deuh a ti. Kha khan kha hna pawl nih bia an chimmi kha zumhnak ai tel lo. Zumhnak ai tel lo. Khrih ca tette ṭhan si lo. Zeicahtiah nihin ah hin zumhnak in bia na chim lo ahcun Bawipa ca tette na si kho lai lo. Zumhnak biachim timi cu nangmah lei zoh a si lo. Na tonmi ral zoh zong si fawn lo. Bawipa zoh kha chim duhmi si. Zumhnak nun timi cu maka zawn ah hin hi pahra hna nih zei ruang dah hi bia an chim ti si ahcun anmah kha an i hmu. Zei khoika thla anmah nih hmuh ti ti ka phun ka chim lai mu. An ral hna an ral hna phun chim si ahcun an ral hna sinak nih khan an ral hna ṭhawnnak nih khan an nun kha a tei. Anmah he ta, anmah he ta, anmah he ta. Cucaah cun nangmah he minung naa tah sual si ahcun mu zumhnak nei kho la lo. Nangmah le midang tah kha Bawipa nan fialmi si lo. Cucu a biapi takmi si. Cucaah cun caan tampi cu minung hi bia kan chim tikah, bia kan chim tikah kanmah le midang kan tah hmasa hna i kanmah nak a niam deuh ti kan ruahmi hna hmai ahcun zom tein bia kan chim tawn. Kanmah nak a ṭhawng deuh, a fim deuh ti kan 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 ruahmi ahcun upatnak ṭihzah kan langhter tawn. Minung hi kanmah nun hoih in kan ti lai cu ti kanmah nun hoih in kanmah nak a fim deuh ti kan ruahmi kanmah nak a ṭhawng deuh ti kan ruahmi kanmah nak a hngal deuh ti kan ruahmi cu ṭihzah na upatnak kan pek hna. Asinain kanmah nak i a derthawm deuh ti kan ruahmi cu ṭihzah na upatnak kan pe kho hna lo. Kan pe kho hna lo. Zeiruangah a kanmah kan zoh chung paoh kanmah kan zoh chung paoh thleidan ra zungzal la. Cucaah cun mah in thil kan zoh chung paoh thleidannak a ra. Nain Bawipa in kan zoh tikah ai dang. Bawipa in kan zoh tikah ai dang. Zumhnak kan timi cu Bawipa in zoh lengmang ka zumhnak si. Zumhnak timi cu mah in zoh lengmang kha si. Mah in ma thil na zoh, Bawipa na thil na zoh timi kha na zumhnak tahnak a hmual ngei tukmi si. Bawipa in ma bia na chim, nangmah in dah bia na chim. Nangmah in ma khua na ruah, Bawipa in dah khua na ruah. Bawipa kal ning in maw na kal nangmah kal in na kal timi kha bia chim tak zumhnak timi cu mah khan a hngat cang. An bia hi zoh aa dang bak cu. Caleb nih cun kha a tang ah khan a fiang chin lengmang te la. Cu tikah an sinum mi nih kan kan do kho hna lai zeicahtiah kanmah nak nan ṭhawng deuh a ti. Kan te nih thlan bia chim ṭhan nga. Khana pawl kha der hna selaw zei thlan ti hnga. Do ko hna usih kanmah nak an der deuh an ti rih la. Nihin ah mi kan lehrul ngammi kho dan si ti si ahcun kan tei ko hna la timi kanmah nak a der deuh ti kan ruahmi kha kan lehrul tawn hna. Nan kanmah nak a ṭhawng deuh ti kan ruahmi cu kan lehrul ngam hna lo. A um ṭhan rihmi. Sihmanhsehlaw tette ṭha sin sama khan um lo. Kanmah lei zoh ah tette ṭha sin a um bal lo. Khrih tette ṭha sinak cu Bawipa zoh a hau lengmang mi si. Na pawngkam zoh loin nangmah zoh loin Bawipa na zoh tik lawnglawng ah tette ṭha sinak ra. Bawipa zoh na kal tik lawngah. Hika in zeiti ṭhan rih? Cuticun ti an hung ngiatthlaimi ram kong cu ti a ṭha lo lei in Israel mi hna sin an chim i a ti. A ṭha lo lei Israel mi hna an chim i ti. Ngiatthlai awkah khan kan hung ṭolmi ram cu a chung i a ummi hna a eitu a si. Cun cu ram chung i ti kan hmuhmi hna cu mi ngan pipi an si a ti. Mi ngan pipi an si an bia kha zoh hmanh u an bia kha zumhnak pakhat a tel lo. Cucaah cun ti Nephilim mi kan hmuh hna i ti kanmah le kanmah cu khabok bantuk cio ah khin kan i hmu i ti annih sin zongah cu bantuk cu kan si ko tiah an ti. Ah, sinak an hngal ti lo ai. Sinak an hngal timi chim cu Bawipa nih a pekmi hna sinak hmang loin anmah le sinak an hman cang ai. Cu zong ahcun zumhnak an ngei ti lo caah zumhnak an ngei ti lo caah a biapi kho tuk. Kha cucaah ka zawn ah hin zeidah a rak a rak ti ti ahcun cu bia an thei cangka in a ti. Zohhmanh u cun aa pumi vialte hna cu fak piin an ṭap i ti. Cu zan cu mi hna cu an ṭap dih. Cun Israel mi vialte nih Moses le Aaron cu ti an zai hnawh hna an bu ningin annih sinah Izipt ram ah khan ti rak thi u si law a ṭha deuh hnga a si lo ah ti ramcar chungah hin hei thi dih ko u si law a ṭha deuh hnga. Zeicahtiah Bawipa nih hi ram chungah hin vainam in thih awkah a kan luhpi hnga. Zei ruangah thah bia cu an chim? Zumhnak a ngei lomi hna bia an chim tikah kha bia kan chim cang. Zohhmanh. Zumhnak a ngei lomi na bia an chim tehte ṭha si lomi hna. Kan nupi le hna le kan ngakchia hna hi ti tlaihkhih awk men an si lai. Israel va kir ṭhan u si law ti kan caah ṭha deuh hnga maw ti an ti a ti. Zohhmanh. Ni na minung cheukhat cu mu Bawipa nawl ngei ka na hlannak ah hin harnak na ton thluahmah tikah lungdong sual i minung lei kam na zoh sual si ahcun mi nan doh lai, mi nan soisel lai, mi nan cohlang lai lo. Khakha minung lei kam le nangmah lei kam na zoh i Bawipa zawn tlolh sual si ahcun kir ṭhan ko ning an kan hlun a ti foi te. Minang he midang he nun na duh i midang thangṭhat lawmh na duh sual si ahcun nun hlun a kir ṭhan a foi te. Mi upat mi mi conglawmh mi mi thangṭhat mi si duh cun kinun a kir ṭhan a fawi te ka dawmi kunau hna. Hika zong hin hi hika zong hin si hi hika zong hin. Egypt ram in a chuak cang ko nain harnak an celh lo ruangah harnak an celh lomi hi harnak an ton ruangah si loin he Bawipa na bochan lo ruangah si ti kha langhter ka duh. Minung hi harnak kan ton ruang kan celh lomi si lo Bawipa kan na bochan lo ca kan celh lomi si zong kha langhter ka duh. Harnak kan ton ruang kan celh lomi si lo Bawipa kan i bochan lo caah a si timi kha van langhter ka duhmi si ka zawn te ah hin. Kha hika zawn te ah hin van langhter ṭha ka duhmi cu a tangah khan zeidah van langhter ka duh ti si ahcun ka duhnak ka van rel lai mu. Cun Moses le Aaron nih Israel mibu cu an pu aa pummi hmai ah cun an bawk ti. Cun Nun fapa Joshua le hika hika zawn ka chim ding si. Cun Nun fapa Joshua le ti Zephaniah fapa Caleb ram a hung ngiatu hna lak i aa tel vemi hna nih khan an puan an thleh i Israel Israel mipu ningpi sinah khan Ngiathlai awkah ti kan hung tolmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Hika zawn ah biafang ṭha tukmi um. Bawipa cu kan cung i aa lawmh ahcun Bawipa nih a kan pek lai an ti. Anmah kut an chia lo. Bawipa kut an chia. Anmah kut ah thil an chiah. Cucaah cun nihin ah hin zei thil paoh hi kanmah kut i kan chiah tikah hin lungtheihnak kan phan lengmang mi si. Sihmanhsehlaw Bawipa kut ah kan chiah ahcun lungtheihnak kan, kan luat. Kanmah nun lila zong hi kanmah kut kan chiah tikah kan lungre thei tawn. Kan fale nun zong hi kanmah kut kan chiat i kan lungre thei tawn. Cucaah tehte ṭha kan si kho lo. Tehte ṭha sinak ding caah cun kanmah nun zong hi Bawipa kut a chiah hau i kan fale nun zong hi Bawipa kut a chiah hau i kan nupi le kan vale nun zong hi Bawipa kut a chiah i Bawipa kut ah na chiah cangmi kha i thlak ti hlah. Kannih cu kan chiah cel kan kan lak chel. Kan lungthaw poah Bawipa kut ah kan chiah. Phundang cu kan lung an kan ton bu kan chia kan lung an ton lo bu kan mah kan thlak ṭhan. Kha cucu ma zum awk tlak sinak. Cucu ma zum awk tlak sinak. Cucu Bawipa ai lawm hnga maw? Ah. Na duh ca na pek, na duh ca na lak ṭhan. Cucu Bawipa ai lawm hnga maw? Kan nunnak a si zong ah. Kan nunnak a si zong ah. Cucaah cu ka lang timi cu cucun pei zumhnak a ngei lomi minung hna kan ti lebang cu. Kei langhter duh bikmi cu tehte ṭha kan si khawh lonak cu nihin ah kan lungre a theih lengmang cu aho tehte ṭha kan si lai. Tuak tu. Bawipa aa bochanmi hmurka in Bawipa aa bochan ngang ṭung i ton tikah thinphan lengmang cu aho tehte ṭha kan si la. Laimi cu hmurka hin cun vawlei cungah Pathian a bochan bikmi kan si cu. Ton tik a ralchia bikmi kan si hoi. Khuaruahhar bak si. Cucu maw tette ṭha sinak. Cucu maw tette ṭha sinak. Kan hmurka le Bawipa a ṭha ti a rem khawh ning khuaruahhar si. Mi cungah ṭhat kan hei duh ve holo hoi ning. Lihchim lengmang hi na ba tuk lo maw? Lihchim lengmang hi maw nai cawmnak si la? Cucaah cun lih a chim lengmang mi cu Bawipa ṭhat na ti cuahmah lio ah khan na duh lo ning thil kal tikah khan na lawm kho bal lo, na lawm kho bal ti lo. Cucaah zeidah tehte ṭha na si khawh lai ti ka chim ka duhmi a si. Kha cucaah kha zohhmanh u hika zawn te ah hin A mak ngaingai mi bia ka chim ṭhan lai le ka zawn te hin Bawipa nih umpi le umpi lomi timi zawn te kha a khi cu si caah Bawipa aa lawmh ahcun timi biafang te kha an hman cu ka zawn te ah hin nawl a ngaimi hna nih hin nawl a ngaimi hna nih hin anmah lawmhnak an kawl lo zia Bawipa lawmhnak an kawl zia zong kha a van langhter ṭhan ngaingai. Ka zoh na i mah hi Caleb le Joshua hi ka lawmh taktak hna. Khuaruahhar si. Khuaruahhar si. Cucaah hika zawn ah hin an van langhter ṭhanmi cu ti Israel mipu ningpi sinah khan ti ngiatthlai awkah kan hung ṭawlmi ram cu a va ṭha hringhran ko. Bawipa cu kan cung i aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai ti cawhnuk le khuailiti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Cucu bia cu zeitin nan ruah? Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Zeidah Bawipa doh cu a si timi kha a mak taktakmi a si. Zeidah Bawipa doh cu a si? Bawipa lei ṭan lo. Bawipa hmuh ning in hmuh ve lo. Mah hmuh ning in kal. Mah ruahnak in kal. Mah ti ning in kal kha Bawipa do tu kan si cu ka dawtmi ka nau hna. Bawipa ruahnak hrawm duh lo kha si cu. Nihin hin Bawipa ruahnak naa hrawm duh lo ahcun Bawipa ti ning naa hrawm duh lo ahcun dotu ka si timi kha na hngalh peng a hau. Hi kan zeiti kan pek hna ṭih hlah a ti cuahmah ko nak khan an ṭih. Bawipa ai lawm hnga maw tuak tu. Bawipa do be cun ti cu rammi cu ṭih hna hlah u kha Bawipa do hlah u pakhatnak an rammi ka ṭih hna hlah u. Bawipa ka do sual maw pakhat na ra lemang mi si. Hi ti ka ruah tikah hin Bawipa a domi ka si sual maw? Bawipa ruahnak hin ka doh sual maw? Bawipa khan ka doh sual maw? Ti a biapi tuk. Cucaah nihin a ṭih a nung tukmi cu zei bantuk thil nihin kan ram i kan tonmi zong hin Bawipa ka doh sual maw ti, ti hi ruah a hau. Kan innchungkhar kan tonmi zong hin Bawipa ka doh sual maw ti a hau. Chim duhmi cu Bawipa nih a ṭha bik in a khanmi kha ka cohlang duh lo sual maw timi kha ruah a haumi cu su. Pathian do kan timi cu Bawipa nih a tuahmi kha cohlan duh lo si cu. Bawipa nih a tuahmi cohlan duh lo ka Pathian doh a si cu. Pathian ralchan a si cu. Ni na nu le va zong pakhat le pakhat kan i do ti kan ruahmi khi kan i cohlan lo ta si cu. Pakhat kan mah ruahnak kan dirpi ra suang si cu. Mah ruahnak dirpi khi midang doh he a khat timi lang te ka duhmi si. Cucaah Pathian hmai zongah nangmah duh le ruahnak na dirpi ahcun Pathian doh a si ti kha langhter ka duh. Te ruangah Pathian doh timi khi Pathian khi va volh pamh si lo cu. Ka Laimi cu takhan kan ruah le zia Pathian ka volh ṭung lo ka pamh ṭung bal ṭung lo zum lo zong kum ṭung lo kan ti cu ka ka Pathian doh kan rel lo. Pathian doh cu zei dah si? Amah ruahnak a hrawm duh lo, amah kal ning kal duh lo, amah ti ning i ti duh lo kha Pathian doh. Cun zeiti? Cu ram cu ṭih hna hlah u a ti. Ṭih ding si lo zeidah Bawipa na kan pek cang. Ṭih hna hlah u. Zeitintiah a ti kan ca rawl pe an si ko cu a mak tuk. Khat tluk i a nganmi minung kha zei ruang dah kan ca rawl an sin ti khawh ti zumhnak in bia an chim cu. Zei ruangah annih nih Bawipa nawl ngaimi pahnih nih an hmuhmi cu minung ka si lo Bawipa an hmuh cang cu kha. Bawipa zoh in bia a chimmi hi tette ṭhan si cu. Bawipa zoh in bia na chimmi kha zumnak kan timi cu na tei ciami si lo cu na tei Bawipa ṭhawnnak na tei dingmi kha dawk a zum na chim lai cu. Ka tei cang Bawipa he cun ka tei lan ti lai cu Bawipa he ka tei lan ti lai cu mah kha dawk ka zumnak cu biachim cu zumnak timi cu zumnak timi cu nangmah ca a si kho lomi kha Bawipa he ca a si kho na timi kha zumhnak. Minung nih a si kho ti lo an timi kha Bawipa a si kho timi kha Bawipa nih hin kan zumhnak a hneksak ka ti cang kha. Cucaah cun Bawipa ca a si kho dawkaw a nawl bel ngai hna u sih kha a nawl bel ngai hna u sih a nawl bel ngai hna u sih Bawipa ca a si kho. Zeiruangah Bawipa nih chim cang cu teh Bawipa nih a chim cangmi cu Bawipa ca a si kho. Bawipa nih a chim cangmi cu Bawipa ca a si ko. A chim rih lomi tu cu a ngah lo. Bawipa nih a chim lomi pi zumh zong khi zumh si lo cu dawmi kunau na. Bawipa nih a chimmi kha a chim ning a tuah lai ti kha zumh si cu. Pem a haumi cu mah ka si. Zumhnak kan timi khi nangmah duhnak pi ah khin va zumh ngah lo. Bawipa duhnak lawng ah zumh ngah. Bawipa duhnak i zumh ka zumhnak tling cu si. Bawipa a lawmhtertu cu si. Bawipa nih a chim cu tuah ko lai ti. Hi Caleb nih hin zei bia dah an chim ti si ahcun Bawipa nih a hruai cuahmah mi hna le kha biathli kan chim cang la. Biathli kan chim na lai ka dawtmi kunau hna rak ngai ṭha tein. Atu ah hin Bawipa nawl ngai nai thim cang caah nai thim cang i Bawipa nih an hruai cang caah kan Pathian cu hram a thok cangmi kha a dong tiang a tlintertu Pathian lengmang si. Cenceu luk le ai ngolmi Pathian si lo. Nangmah bantuk a lungdongmi Pathian si lo. Cucaah cun a dong tiang an hruai lai ti ka philh hlah. A long a dong tiang an hruai hrimhrim lai caah nihin na tonmi harnak hi pakhat hmanh ṭih ding a um lo timi zong kha Jesuh min chim ta ka duh. Nihin na tonmi harsatnak vialte hi a phi a chuak a chuahter tun sala lo. Hi harnak chung an umpitu Bawipa kha phi se lengmang la. Bawipa tu kha a phi se lengmang la. Harnak a phin se bal lo. Harnak hi a phi se bal lo. Bawipa a phi se zungzal. Cucu hngalh zungzal dingmi, hngalh zungzal dingmi. Kan Pathian cu Alpha le Omega a si. A thok cangmi a dong tiang a kalpitu Pathian a si. Cucaah cun kei cu ka zumhmi Jesuh Khrih hi a ka hruai cang caah a dongh tiang a ka hruai ti ka zumh caah ka ralṭhatmi a si. Ka ralṭhatnak vialte hi Bawipa ka chia dih. Keimah um lo. Cucu rak zoh law nan hmuh khawh ko la. Cucaah ti ka zawn ah hin Bawipa cu kanmah he pei a um cu an ti ṭhan. A si hel kan duhmi um. Bawipa hi nangmah he um ti maw? Kha lawng bia hal dingmi si. Cucaah cun nihin ni bia kan hal dingmi cu Bawipa hi keimah he um maw timi tu kha bia hal u. Nan i fian ko cun ka chim ti lo. Nan i fiang maw? Cucu tu cu dah bak a hau. Cucu tu cu kawl bak a hau. Bawipa hi keimah he um ti maw ti tu cu dot khat a hau dih. Dot a hau dih. Bia van khiak tau a um ti maw? A um ti na ti cu zai ti hlah. A um ti lo belte ahcun zai peng ko aa khat ko. Zai le zai lo zong kai khat ko nangmah na si ko caah khan zeimah hlei ti lo. Na duh lai na duh zai hlah Bawipa um lo ah khan cun. Nangmah khan na si ko caah na duh ning paoh ṭhu dir ko. Nan Bawipa cucaah cun zoh hmanh u. Bawipa nawl ngaimi hna nih bia an chim tikah zeitin bia an chim thil an hmuh cu an hmuh fianmi an chim cu an ruahnak an chim lo cu. An ruahnak an chim lo cu an hmuh fianmi an chim caah an ralṭhat cu. Ralṭhatnak hi hi Caleb le Joshua an ralṭhatnak hi minung tha le zaang um lo cu minung fimthiamnak aa hngatmi si lo cu an zummi pa kha an fiang i kha an zummi pa kha an sinah um timi kha an nun nih a pemh ca dawkaw hi bia an chim ngammi si cu kha kha a mi cu si. Hmuh khawh lomi nun ram i Bawipa nih a kan umpi hna kan ralṭhatnak si cu. Zumh ngamnak bia kan chim cu nihin ah hin aw ka nupi zong hi aw a caan a phanh tikah cun a caan a phanh tikah timi sullam cu Bawipa caan a khiah Bawipa nih a khiahmi caan a phanh tikah cun Pathian hi dawhaw kan pemh cio ko nain kan pemhmi hi a bi tuk hringhran le a tlawm tuk hringhran le kan pemh zat te tiang lawng kan i bochan ngam cu Pathian aw kan pemh zat te tiang kan i bochan ngam le nai bochan ngam ti lomi cu na pemh lo ti fiang tuk cu zakhat zakhat in ka hei chim duhmi zei si ti si ahcun kan Pathian cu a tuan bal lo a tlai bal lo ti chim lengmang ṭung i a tlai deuh ti a ruah paw zai lengmang si ko cu. Si ko lo maw? A ruah nan hngal maw? A tuan lo a tlai lo timi hi. A tuan lo a tlai lo timi cu nangmah timing a rian tuan lo tinak. Nangmah duhning a rian tuan lo tinak. Amah timing a rian a tuan. A tuan lo timi cu a si nangmah lei kam na chimmi si cu. A tuan lo ti nangmah nih ri na khiahmi kha na chim ni si. A tlai lo timi zong kha nangmah ri na khiahmi ṭhiam na chimmi si. Cucaah cun a tuan lo a tlai lo timi sullam cu Bawipa cu a chim ning tein tuah zungzal i a chimmi pin a tuah lo i keimah ruahnak a ruan a ṭuan lo, keimah duhnak a rian ṭuan lo, amah tining tein a ṭuan zungzal i amah khuakhannak chungah a nung ti kha pemh peng a hau. Kanmah khuakhannak ai ai tel. Cu ka chim tette ṭha sinak cu amah khuakhannak chung a ṭhu dir thiammi sinak kha tette khannak um. Kan tette tette sinak um. Kan lai amah khuakhannak i a ṭhu dir thiammi si kha zan tuan deuh kan chimmi hmuh thiamnak cu si cu. Mah khuakhannak si loin amah khuakhannak chung a ṭhu dir thiammi si kha a ṭhu dir thiammi si kha. Cuka cun minung tampi nih laklawh ti ka phan sualmi um ka van telh ta la. Minung nih khua kan khan ve lo a timi kha ra zungzal la. Asinain nan palh tawnmi cu nangmah khuakhannak kha dawk a tling ding thlan a cam sual lengmang cu. Nangmah khuakhannak a tling ding thlan a cam sual lengmang mi kha na palhmi si cu. Khua na khanmi kha na palhmi si lo. Bawipa hna tlak ahcun ti dingmi kha si cu. Bawipa hna tlak ahcun na ti lai cu. Cucaah Bawipa hna tlak lo ahcun zai hlah. Si ko lo mu. Bawipa hna tlak i a tlinter si le Bawipa thangṭhat ko. A tlinter lo zong le Bawipa thangṭhat ko. Caan tampi ahcun mu biathli kan chim lai mu. Na khuakhannak a tlin lomi kha kan chim la. Bawipa nih himnak pek an duh caah a si. Kan khuakhannak a tlin tawn lomi hi kan himnak ca ding ah tuahmi si Bawipa nih. Kan himnak aw kan nawl lai mu. Kan khuakhan ning in thil a kal lomi hi Bawipa nih kan himnak a tuahmi si ee. Kan himnak a tuahmi si ee ti zong kha van langhter ka duh. Na khuakhan ning in thil a kal lomi hi Bawipa nih himnak pek an duh caah a si. Na khuakhan ning in kal peng selaw na rawk cikcek ka rawk cikcek. Na rawk cikcek ka rawk cikcek ka dawtmi ko na na. A chia caan cu nangmah le keimah zong hi mu kan khuaruah kan khuakhan ning thil kan silo Bawipa tam tuk a thah cang hna la. Tam tuk a thah cang hna la. A kan do deuh mi a kan do deuh paoh hi thah dih kan duh hna le a si kho lo. Lai nawng kan cang peng ko lai cu. Kan huat deuh paoh hi hua ve hna selaw a si la lo. A si kho la lo. Cikolomo tuak manu. Cucaah kan langhter duhmi cu Pathian dawtnak kan rak ti lengmang mi a rak mak ngaimi cu mah duhnak a tlinnak menmen i Bawipa a ṭha timi ka cu ngakchia te ngakchia te a simi lungput a palh timi nak hmanh ngakchia te bawhkeuh te ka si timi tu ka rak pemh ko. Thangṭhat le hlorh lawng ah ai nuammi pawl hi cu ngakchia te kha nan si cu bawhkeuh nan si cu bawhkeuh. A pennak chung in nun ka cawng ti cu nan ti ve ko lai nain bawhkeuh lungput a ngeimi cu nuar hmangmi kha nan si cu. Keimah na hi ka bawhkeuh le cu ka nuar tak khro si cu. A nuar ka cah ning khro si. Ka bawhkeuh lio ahcun mu. Atu ka puitling cang le nuar cu kai nautat. Nuar cu ni miak tuk ka ti la ka nuar duh nai sai lo. An tha nuam mei mei ka ti. Ka ruat deuh hmanh u. Cucaah cun ka chim duhmi cu Pathian fa cu nikhat hnu nikhat tehte ṭha sinak ding caah puitlin chin lengmang a hau. Puitlin chin lengmang a hau. Tehte ṭha sinak ka langhter duhnak si. Bawipa cu kanmah hi pei a um cu ṭih hna hlah u kha. Bawipa cu na sinah a um caah a ti. Ṭih hlah u timi kha ra kha kan langhter duh cu ṭih hlah u ti ra hmasa lo. Bawipa na sinah a um ahcun ṭih hlah a ti kha si. Cu nih a langhtermi cu Bawipa na sinah um ṭih ko tinak kha si cu. Ṭih ko. Kha Bawipa na sinah a um lo ahcun ṭih ko tinak bak kha si. Tinak bak kha si. Le hika zawn ah hin a a amak ngai bak chim tuah lai mu. Kha hi bian ka van ka van vei ta ka van cha thluahmah lai mu. Khat lei kha van kau ta o fanak ten. Number 14 i a hme 41 te kha. Mah ka zawn ti ah khan Hormah an sung timi kan hmuh la. Ka khan ka van rel la mu. Cun Moses nih mah bia kha Israel mi vialte kha a chimh hna i an ngaih a chia ngaingai a ti. Zeiruangah ti si ahcun nihin ah ram ngiatu pahra kha an thi timi kha a cungah khan um. Zohhmanh u le ram ngiatu pahra kha an thi kha a mak ning cu an thihnak kha cu rak rel te ko. Khakha cu ka chim duh bikmi si lo. I cun zingka tein an tho i tlangram a sannak ah an kal i zohhmanh mahka ah hin kan um hih. Bawipa biakammi hmun ah cun kan hung kal lai, zeitintiah kan sual cang tiah an ti. Kan sual cang ca ruangah hika hin ram ngiatu Bawipa ralchan in bia a chimmi minung pahra an thi ruangah rai an thi cu mana hi rai nan thi rai nan thi. Nihin in ralchia in minung hmai zoh in Bawipa na kaltak sual si ahcun ngai hmanh na luat la lo na tuah la lo. Bawipa zamtak ṭih a nung tuk Bawipa zamtak ṭih a nung tuk. Caan tampi ahcun Bawipa ka kaltak lai i minung nih an ka cohlan lai i ka him deuh lai ti nan ruah sual lai nemmam nemmam. Maka hin pahra hna hi Bawipa an kaltak caah an kaltak caah minung nih himnak an pe kho hna lo. Minung nih himnak an pe kho hna lo. Cucaah cun Bawipa kaltak i minung lungton tim hi ṭihnung tuk zong ka van langhter ta ka duh. Kha hika zawn ah zei zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw Moses nih a chimmi bia te ngai u. Moses nih a ti, zeicahdah atu ah Bawipa nawlbia kha nan buar? A ti. Zeidah Bawipa nawlbia kha nan buar? Zeitintiah mah cucu santlai ding a si ṭung lo, hung kal hlah u a ti hna. Atu cu hung kal hlah u a ti. Mah zumhnak in thil ti ṭihnung tuk cu Bawipa nih a kan umpi maw umpi lo ti hngalh loin mah duhnak sawsawh i kalpi ka ṭih a nung tuk. Hung kal hlah u, nan ral nih a thah lam an in thah sual hna lai. Zeicahtiah Bawipa cu nan sinah um lo a ti. Zeicahtiah Bawipa cu nan sinah um lo a ti. Ka Bawipa nih a pek lomi kha zuan hnawn tim cu. Bawipa nih a pek lomi kha zuan hnawh an tim cu ka dawtmi kunau hna. Nihin ah Bawipa nih an pek lomi thlarau kha va zuan hnawh len hlah. Bawipa nih an pek lomi thlarau kha va zuan hnawh len hlah. Ṭih a nung tuk. Zeiruangah hiti ka chim la mu nawl ngaih timi ka chim cang la ka zon te biafang. Bawipa nih an fialmi te lawng kha nawl ngaih dingmi cu si. An fial lomi na kal sual si ahcun a ca ṭihnung. Nangmah duh kan kal kha ṭihnung tuk cang. Moses bia hrat rak ngai u. Hung kal hlah u, nan ral nih a thah lam in thah sual hna hnga. Zeicahtiah Bawipa cu nan sinah um lo. Zeitintiah khika ah Amalek mi le Kanaan mi hna cu nan hmai ah an um i vainam in nan tu lai. Bawipa cu nan kirtak cang caah Bawipa cu nan sinah um lai lo tiah a ti. Bawipa cu nih an kir lo Bawipa kha nan kirtak cang caah ti. Bawipa kan sinah um lo timi hi amah nih a kan kaltak si loin kanmah nih kan kaltak caah a si. Ka nolh lai. Bawipa kan sinah a um lonak hi amah nih a kan kaltak caah si loin kanmah nih kan kaltak caah a si philh hlah u. Bawipa lei kal Bawipa lei kap in kaltak si lo kanmah nih kan kaltak mi si. Cu zong cu a lang ṭhiamṭhiam. Cu ani khan ṭih a nungmi cu Bawipa fial lomi Bawipa umpi ṭung loin kan tei lai ti kha ṭih a nung tuk. Cucaah a pakhatnak ah Bawipa nih a ka umpi maw timi tette kha kawl hmasa mi si. Bawipa nih a ka umpi. Cucaah chim duhnak teinak cu kanmah lei kap a si loin Bawipa lei kap a si caah teinak cu kanmah lei kap um lo Bawipa lei kap lawng a um. Kanmah lei ralṭhatnak a teinak um lo. Kanmah lei fimnak a teinak um lo. Kanmah lei ṭhawnnak a teinak um lo. Bawipa lei fimnak, Bawipa lei ṭhawnnak, Bawipa lei thil ti khawhnak tu a teinak um caah a si. Kha zong kha van pem ngaingai a hau. Cucaah hika zawn ah hin langhter ka duh bikmi cu Jesuh Khrih caah tette ṭha sinak hi nihin ah hin mi vialte kan pawngkam vialte nun a cawmtu si caah tette ṭha si timi sullam cu kan nun ah amah langhter kha a si. Kan nun ah amah langhter i cu amah a hmutu vialte hna nih tette an khan ṭhan tikah khan mi vialte a theitu nan i cawm timi kha tuchun dangter ka duh. Cucaah Israel miphun 12 chung an hruaitu 12 hna cu Bawipa nih a kammi Kanaan ram va nget awkah an va kal an phan a hmun an kal dih thil sining vialte lenglei an hmuh dih ko sihmanhsehlaw chunglei in chunglei in Bawipa biakam a zummi le Bawipa biakam a dirpimi pahnih Caleb lawng nih Bawipa zoh in bia an chim tikah mi vialte caah tette ṭha an si kho. Ka dawtmi kunau hna, phundang kan chim si ahcun minung lei zoh loin Bawipa nih kan pek hna a timi kha an zumh. Bawipa nan sinah ka um ko a timi kha an zumh. Bawipa nih keimah nih kan tei piak hna a timi kha an zumh. I annih cu minung lei kap zoh lo anmah nih zoh lo Amalek mi kalei mi minak pawl kan zoh mi ngan pipi kan zoh hna lo. Bawipa zoh in a nungmi le Bawipa zoh in bia a chimmi le Bawipa zoh in a kalmi hna kha Bawipa caah tette ṭha an si i kha tette ṭha an sinak a hmumi vialte nih tette an khan tikah cu a theitu mi vialte nun a cawm e timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah ka dawtmi ka hna, nihin ah kan ton cio ko lai. Sihmanhsehlaw kan tonmi thil ma kan zoh, Bawipa dah kan zoh. Bia kan chim tikah kan tonmi zoh bia kan chim, Bawipa zoh dah bia kan chim timi kha a bi kho tuk. Cucaah Pathian cu amah zoh in bia a chimmi le amah zoh a kalmi le amah zoh in a nungmi hna kha a ca tette ṭha an si timi te zong kha van langhter ka duhmi si. Tuzan thawk in tette ṭha sinak zuan hnawh hna usih law tette ṭha kan sinak a hmutu vialte nih tette khang in a sunparnak kha mi vialte cungah langhter hna usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa na bia kan zate ca thluachuah pek ca kan Pathian min thangṭha ko seh.